Pernah nggak sih lu lihat video TikTok isinya mancing sekali lempar langsung babon? Lu mulai mikir, kok gua nggak pernah segacor itu ya? Lu nggak tahu aja, Cok, di balik video 15 detik itu ada waktu berjam-jam yang nggak dikasih lihat, yang diisi sama ngelamun, nyumpahin pelampung, dan nahan kencing sambil nungguin ikan yang kagak dateng-dateng. Atau lu anak casting, udah puluhan kali lempar, lengan pegel, matahari nyorot, umpan dilempar ke segala penjuru,